24 tahun dengan keluhan batuk pilek, hidung tersumbat. Saat ini sudah menjalani terapi sucuk. Apa yang dirasakan Mbak setelah menjalani terapi sucuk? Alhamdulillah setelah saya menjalankan terapi sucuk, pilek saya ini sudah berkurang, hidungnya terasa lebih ringan, pernapasan lebih normal, tidak tersumbat lagi. Untuk kakinya yang terasa nyeri sudah jauh lebih mendingan, lebih rileks juga. Ya, oke, terima kasih. Bisa dilanjutkan ya terapinya.